Tsawra ai nu wa ni, dai ni gaw anhte America mungdan a matu Memorial Day, myit dum mai ai nhtoi hku na aumi boi ya ni hpye hpye baw ni naw, anhte ni dai ni Karai Kasang a na chyeju hpe e shakawn nga ga ai hta e, asak ap nawng mat wa ai ni a na lam ni hpe e anhte myit dum let ai na, ndai mungdan hta anhte wang lu wang lang rai na nga lu na matu, shim lum ai hte nga lu na matu, masha kau mi gaw shanhte a ninghtoi ni hpe anhte a matu jaw kau da sai re ngu ai hpe anhte myit dum let ai na, anhte a na sanggawm sa lam hpe manu shadan chye na matu ahkyak ai majaw, dai ni na mungga ga baw hpe dum ga, manu shadan ga, ngu na jaw dan da nngai re ai. Htaw, America mungdan na mare daju Washington DC a na National Mall kaw anhte lam ai aten hta i, ndai gaw Memorial shara ni law law nga i, World War Memorial ni nga ai, Second World War, First World War, dai hta Second World War Memorial, Pacific mukdara hta asak ap nawng ma wa ai hkran kaw na, Pacific hkran kaw na ap nawng ai, Asia dan kaw ap nawng ai ni, Atlantic mukdara hpe rap nna Uropa dan hta ap nawng ma wa ni a na lam ni hpe e dai kaw ka tawn da i, Vietnam majan hkan e ap nawng ma wa ni, Korean majan a na matu ap nawng ma wa lam ni. Dai majaw sharang mi hta hpa baw ga, freedom is not free. Anhte freedom lu na matu, somebody has to pay it. Someone pay for us so that we can live freely in this country. Dai hpe anhte myit dum na matu grai ahkyak ai re ai. Nambat langai mungkan majan aten hta e masha wan 15 kaw na 20 lapran si mat ai. Dai hta e hpyen magam gun let ap nawng mat wa masha gaw 2.7 million re. Nu wa ni myit dum yu ga. Manu maka rai na n hkru n shawp ai e, gumshem ai ni hpe e gasat gala lam hta e, First World War ten hta 9.7 million sacrifice their life. Second World War aten hta e, masha wan 7 shi hte 8 shi mungkan ting kaw si ai, including civilian. But for the service member, ap nawng daw jau ma wa military service kaw galaw ni gaw wan 20 kaw na 25 lapran, Fascist Japan, Nazi Germany, htaw Fascist i Mussolini nga i Italy kaw na, dai ni hpe manga ai hta e, ap nawng mat wa ai masha, wan 20 hte wan 15 hpyen la tai let yaw, n hkru n shawp ai hpyen ni hpe gasat let ai na shanhte asak ap nawng ma wa re ai. Ga shadawn hku na anhte Asia dan na na, Myen mungdan na na mabyin hpe lami yu ga. Myen mungdan ya na hukawng pa hkan na ni lawm nga i. Ndai Commander Merrill ngu ai wa langai mi nga i. Shi gaw Lieutenant Colonel langai mi rai nga i. Shi dai ten hta asak e naw kaji lu, 30 ning pa n hpring shi ai. Shi npu kaw e ndai anhte hukawng li du lam hku na e lam waw na deng 500 hpe shi lit la ra e dai kaw e. Shata masum laman hta masha 3000 hpe mahkawng ai. Dai re ai majaw, dai ni hte seng na, manu maka rai na dai, anhte Myen mung majan hta e shi woi awn ra ten hta e, masha 3000 hpe shi woi awn ai. Deng 500 re hkrun lam, for 500 miles, majan kaba manga hpe e shanhte gasat ra. Wa Law Bum, Shadu Zup, Namhpum Ga, dai ni hta e manu maka, dai gaw Myitkyina du hkra lawm ai i, majan manga hpe gasat ai. Dai hta e, shanhte gasat ma wa hta e, 1943 ning kaw na, shanhte October shata kaw du hkra na gasat ai. April shata hte e June ram du hkra du ma wa, 1944 ning wa du ai aten hta e, masha 3000 kaw nna, masha gade sha nga ma ta nga, 200 sha nga ma. Ngu mayu gaw, masha 2800, anhte Myen mungdan na na dai, dai ni na Lido lam ngu ai kaw e, asak ap nawng ma wa. Dai ni kaw na America de bai lu wa ni hta na 2022 ning hkra ngai research galaw yu yang, asak hkrung ai mare lahkawng sha nga ma dai. Commander Merrill shi nan nan mung, htaw New Jersey kaw e, hkali chyang ana hte e tsat tsat ai e asak 51 ning hta shi wundoi ma wa hpe mu lu ai. Shanhte a na ap nawng daw jau ma wa lam hta e, nambat lahkawng mungkan majan na Asia dan na na, Fascist Japan hpe gasat dang manga a lam hta grai ahkyak ai re ai majaw, shanhte hpe gaw Merrill's Marauders nga na e, Marauders ngu ai lachyum gaw kawan hkawm ai ni, gasat hkawm ai ni hku na shanhte hpe hkungga hku na, shanhte na tap hpoi masha 3000 dai hpe dai ni du hkra Marines Marauders nga i. Ya laika buk langai mi le hkra re i, shanhte ni Marines Marauders ni hte seng ai laika buk kaba langai mi nang gaw ndai rai nga i. Ndai hpe shapraw tawn da. Shanhte kaw na hkrung ai jaw, ya dai ni 2026 ning du jang gaw, myit nga mat sai kun n chye. Kachye naw nga mai kun jaw ngai, atisik jaw n chye. Research lu galaw, 2022 ning hta masha lahkawng sha hkrung sai i. Mani na ten hta e, veteran langai mi asak 98 ning rai sai. Dai ni na America kaw na ya anhte zawn e na, wang lu wang lang pra lu nga prat naw ram ai ni hpe shi hpa baw shadum a ta nga yang, young man, we gave our yesterday for your tomorrow, nga na shi tsun shakut ai i. When we start serving for the military service in this country, we were just about 16, only 16 re ai da, shanhte asak 16 ning hte lahta re ni, majan gaw gasat nang maw wa, mi ngai tsun ai i. Wan hkru re hta shanhte manaw manang ni kade lawm maw wa, anhte n dang chye. Dai majaw, dai ni America mungdan na freedoms, shanglawt ahkang hte na anhte nga lu ai, ngu ai lam hta myit dum ya mi. We gave our yesterday for your tomorrow, today and tomorrow, nga na shi tsun taw nga i. Ya nang gaw anhte salang gummawn jaw gaw du ga na sai i, Naga mung gaw e, Kohima ngu ai majan langai mi grai sawng lai wa re, Kohima ngu ai. Nang anhte Myen mungdan kaw na hpyen htungnut ma wa Japan ni hte rai na, nang British ni dai ten hta station galaw taw nga Naga mung gaw shanhte aking gasat ai, dai ni Naga State a na pyi ne a na myu daw rai nga i, Kohima gaw i, Garrison Hill ngu ai gaw i, shanhte achyi chye yaw hkat ai. Gara ten hta gasat a ta nga, April shata 14 kaw na June shata 22, 1944 ning hpyen htungnut wa ai. Nhtoi 78 ya laman hta e masha 10000 mi si ai. British hte i dai ten na dai kaw e karum ai, anhte Naga hpyen la, Indian hpyen la, anhte Myen mung masha ni mung loi she n lawm nang sa taw. Masha 4000 jan dai gaw, 4064, shanhte na mat dan gaw, 4064. Nhtoi 78 ya laman hta si ai. Dai Garrison Hill dai hpe e, dai gaw e, shanhte ahkyak dik htaw, tennis court war ngu sawng dik rai sai dai gaw gaw. Masha 4064 si ai. Ya dai ni dai gaw National Museum, Cemetery hku na galaw da ai nga ye. Japan gaw 5000 hte 7000 laman si na re ngu na shanhte htang ai. Rai yang gaw, yawng ni nga jang masha 100000 mi hte 102000 lapran si ai. Nhtoi 78 ya sha rai taw re majaw, mahamik de na ngu ga i, lani mi hta e masha 51 si yaw, lani mi hta 51. Yawng pawng ai re, Japan ni mata dai, anhte mahamik, anhte gaw mahamik maga lawm ai ni rai nga i, Wunpawng ni gaw. Masha 102 daram si ai, lani mi hta yawng. Majan nau htat ai nau sawng ai re, dai 78 ngu hpe gaw, shanhte a na majan na labau hta gaw sawng dik majan hku na i. Ya htaw Okinawa zinlawng hpe gasat ai ni mung dai hte maren, D-Day hpe gasat ai ni mung maren, ya nga ga shadawn tsun dan ai sha re. Ya dai ni dai lup wa gaw, hpa baw ka da ta nga yang, grai rai na myit n pyaw na zawn nga i. English hku na kaning nga ta a nga yang, "When you go home, please tell them for us, we gave our today for your tomorrow." Jinghpaw hku byan ga nga yang gaw, nanhte a hpawt ni a matu anhte a dai ni jaw ya saga ai, ngu nna, nanhte nta du wa ai ten hta anhte a matu tsun ya mi ta. Shanhte jaw gaw galoi n lu wa mat sai le i, dai gaw e asak ap nawng ma wa ni. Nanhte a na hpawt ni a matu, anhte a dai ni hpe anhte jaw da saga ai, ngu ai hpe e, nanhte nta de bai lu du wa ai ten hta anhte a matu tsun ya mi. Tsawra ai nu wa ni, asak ap nawng mat wa ni, ya dai ni anhte hpe tsun nga law. Anhte a dai ni a na matu, shanhte a na, anhte a hpawt ni ngu na matu, shanhte a dai ni ngu hpe jaw kau da sai re, ngu hpe anhte myit dum shara re law. Dai majaw, ndai America mungdan hta anhte nga ai ten hta i, mungchying masha kaja langai mi tai na matu gaw, anhte ning rai na wang lu wang lang, rit kawp hte rai na, hkrak dagra rai na i, anhte ahkaw ahkang hpe kadai ma n sa mya ya, kadai ma n sa dip up ya i. Dai byin tai lu na matu, hpu shawng hpu ba ni gaw ap nawng ya ahkying aten re ai. Ya anhte nang grai e pyaw nga ahkying aten hta e da, dinghku nta masha nkau mi gaw shanhte a na shaku hta e man taw nga punghkum hpe yu rai di na, myit n pyaw nga ma ai da. Hpa majaw i nga yang, shanhte a na hpunau ni, shanhte a na kasha ni, majan hta ap nawng mat wa lam hta e, shanhte a na shaku kaw na, shanhte dung lai wa punghkum ni hpe yu nna myit n pyaw nga dawng da. America mungdan hta gaw asak ap nawng mat wa shaloi, dawng hkawn hpe gumba nna, nta masha ni hpe jaw jaw re ladat nga ai. Ningrum ningtau lu ai wa re yang gaw, dai wa na dawng hkawn hpe, madu jan hpe wa jaw ai i. Dinghku garai n de sha rai na, asak ap nawng mat wa rai yang, dai gumba tawn da dawng hkawn hpe chyinghkai kanu naw lu re yang, chyinghkai kanu hpe wa jaw jaw re re ai. Nta nkau mi gaw da, gumba tawn da ai dawng hkawn hpe yu rai na, myi prwi hkrat taw nga ahkying aten re ai. Tsun mayu gaw, dai ni anhte ning rai na, wang lu wang lang rai na, pra lu na matu, masha kau mi asak ap nawng mat wa sai re, ngu ai hpe e, anhte dum ra ai. Dai rai majaw, Memorial aten hta e da, we gather to say we will not forget. Dai ni anhte nang gaw ning rai na hpawng de nga aten hta, shanhte hpe tsun dan ya ra gaw, anhte nanhte a na ap nawng daw jau mat wa lam hpe prat tup malap na ga ai yaw, ngu nna tsun ai nhtoi langai mi re ai. Lahkawng hta e, dai asak ap nawng mat wa ni na hti ngam da dinghku nta masha ni hpe shagrau ra ai ninghtoi re ai. Shagrau ra ai ninghtoi re ai. Anhte a matu ap nawng daw jau mat wa na matu, kadai law, kadai ningrum ningtau wa, tinang a madu wa majan sa na re ngai nga, ta hpawk dum na kabu taw ngai n nga gaw. Chyinghkai kanu ni tinang a kasha majan rawt sa na re nga jang, shani shana myit masin htuk htak let gade hte akyu hpyi nga a dawng i. We were soldier, zaka yuga ni dum na re i. Tsa dai maw daw du jang, nta masha ni kahpra. Hpa majaw, dai prat gaw chye nan prat rai nga i, majan pa kaw na, na kasha gara majan hta hkrat sum mat sai yaw, ngu na, laika kadun du wa wa jang, chyinghka sa akawk jang hkrit ai kanu ni, ningrum ningtau ni dai hpe hkrit ai. Shanhte gai, masum hta gaw hpa baw re ta, Memorial Day du shagu ta. Anhte a na sakgawm sa la, this is the day that we have to commit ourselves to be a good person. Anhte masha kaja tai na matu, marai langai ngai ap nawng mat wa sai re ai majaw, anhte masha kaja tai na ngu nna dawdan ai ninghtoi re ai, Memorial Day ngu i. Dai nhtoi hta e anhte ni asak hkrung sa lam hpe i kalang mi bai recommit, anhte kalang mi bai ap nawng ai nhtoi langai mi re ai. Hey guys, freedom is not free. On this Memorial Day, we are honoring the people, those who sacrificed their life for us, okay? That's why this is the day that we are telling them, "Hey, we will not forget for your sacrifice." And in the meantime, we have to commit ourselves that we will be a good person in the future, because someone has already paid for us to be a good person, ngu hpe anhte myit dum ra ai. Memorial Day is not just for fun, okay? Memorial Day is the day that we remember our heroes, those who pay for us. Dai hpe myit dum ra re ai. Makam masham hku na bai yu ga i. Dai ni gaw, anhte a matu wudang ntsa hta e asak ap nawng mat wa Yesu hpe dum ra nhtoi ma re ai, tsawra ai nu wa ni. Anhte a sakgawm sa lam hta e, Yesu lama n lawm dam ai rai yang, anhte ngarai hta tsin-yam ra na ni re, ngu ai hpe anhte myit dum ra ai. Nang ngai anhte tawng ya mi hta yubak masha ngarai de sa ra na ni anhte rai wa saga. Dai rai majaw, nang gaw kasa Yawhan gaw Madu Yesu Hkristu shi nan tsun da ga, mi sha anhte hti lai wa sai, i kahti galai kaw mung lawm sai. Yawhan laika daw kaba 15 kaji 13 hta, jinghku wa a matu, tinang a asak nawng kau hkra tsawra ai myit hta grau kaba ai tsawra ai myit, kadai hta mung n nga ai. Gara kaw nga, Yesu hta nga ai. Shi mara n lu ai, rai timung, mara lu ai anhte ni a matu, asak ap nawng nga wa sai re, ngu ai hpe e, shi anhte hpe dum shangun mayu nga law, nu wa ni. Dai majaw, kasa Pawlu gaw Htesaloni hpung masha ni hpe shagun ai laika, 1 Htesaloni daw kaba 4 14 hta, kaning rai nme law, Yesu gaw si mat nna bai rawt wa ai hpe anhte kam nga ga yang, Yesu hta yup pyaw ai ni hpe mung, Karai Kasang gaw shi hte rau woi wa na ra ai. Memorial Day ten hta e, anhte a matu asak ap nawng ya Yesu hpe anhte dum ai rai yang, lani mi na nhtoi hta e shi hte rau anhte hpe hkrung lu na matu, shi anhte a matu lajang da ya sai re, gade kaba ai chyeju rai. Dai majaw, dai ni dinghta mungkan ga ntsa anhte pra ten hta, chai la pai n mai law, nu wa ni, chai la pai n mai. Ngai IKBC ni hpe galoi mung tsun shakut taw hta, mungchying masha kaja tai ga, Hkristan masha kaja tai ga, i, hpa majaw, anhte a na n hkru n shawp chye ai myit masin, n hkru n shawp chye tsun shaga, n hkru n shawp chye galaw gun hpa, anhte a na n hkru n shawp ai lam hta man yawng ai lam mahkra hpe wa ya na matu, Yesu galaw ya sai re ai. Dai rai majaw, Yesu hta manoi let, Yesu anhte a matu galaw ya sai lam hpe dai ni myit dum mai ai nhtoi i, Memorial Day aten hta anhte dum let, shi a matu hkrung na matu grai ahkyak ai. Dai gaw sumsing a matu shi hkyen ya lam, dinghta mungkan ga ntsa anhte masha kaja tai pra lu na matu, shi hkyen ai lam rai sai. Jahtum hku na tsawra ai nu wa ni, share shagan ni gaw tsun nga ma ai. Nanhte nta du wa shaloi anhte a matu chyeju hte tsun ya mi da. Nanhte a hpawt ni a matu anhte a dai ni hpe ap ya sai re, ngu ai hpe e, anhte manu shadan chye rai yang i, ndai Amerika nga ten hta mungchying masha kaja tai ga. Yesu tsun ai, jinghku wa a matu asak ap kau ya kaw du hkra re, kaba la ai tsawra myit, shi hta e nga ai, nga hte maren, shi a na nawng jau lam hpe myit dum mai ai hte rai na, myit dum chye ai hte rai na, dinghta naw pra ai ten hta rai timung, sumsing a na mungchying sha tai lu na ahkang jaw ai Yesu a chyeju hpe mung dai ni dum ga, ngu na ga saw mayu ai, mahkawn langai hkawn na re. Ji wa ni a makam masham lam ngu gaw, lai wa sai ni a na lam hpe tsun nga i. Kaning re ai mayak, ru yak kyin dut ai hte mung grin ai da. Anhte a makam hpe rai timung, anhte a matu galaw ya sai ni a lam hpe myit dum let rai na, kaning re ai mayak hta mi rai rai, kaning re ai anhte hpe hkalem hkalau nga mungkan na pyaw daw kadaw lam hta mi rai rai, anhte n shaza kau sha rai nna, shanhte a na ap nawng daw jau lam hpe dum ga, shanhte a na ap nawng daw jau lam hpe manu shadan let, Amerika mungchying masha kaja tai ga, sumsing a mungchying masha kaja tai ga, ngu na, nu wa ni hpe ga saw let rai nna, dai ni na Memorial Day hte seng ai mungga hpe nang hkring sa sai re law, yawng ngwi pyaw nga u ga.